Gua kira gua ondel-ondel. Ayo, ayo, ayo terus. Gua kapan ngomong? Lagi. Lang. Aduh. Ini warung kopi mana jualan kambing, PA. Kali mau dibayar kalian. Tenang aja. Tenang aja. Nah, nggak usah repot-repot. Tenang aja. Tenang. Tenang, tangan gue nyangkut. Tangan gue nyangkut. Tenang. Leset, rebut. Tuh, Pok. Pokok kembaliannya ambil aja. Ya. Aduh, abang ngerepotin nih, Bang. Agak tenang aja. Pokoknya yang Neng Sarah mau kasih aja. Iya. Iya, kok kasih aja. Ini ngomong kopi saya mana? Nih. Ayo minum ya. Gelogok, gelogok, gelogok. Udah adem. Bang, Pok. Ayo kagak lama-lama ya. Kebetulan ayo masih ada urusan. Makanya. Baik banget tuh orang, Bang. Apa lagi? Ya pokoknya ya kayak perabot rumah tangga deh, Bang, ya kayak gula telur tuh seperti itu deh, Bang, ya. Buat di rumah, Bang. Telur seperti. Iya. Telur seperti. Iya. Wah, Bang, dagangan rokok kita itu. Weh. Dagangan rokok lu. Alhamdulillah. Kalau ada bekoreket sekalian, Bang. Oh iya. Biar nyalu berkah di rumah. Anak-anak seneng deh. Iya. Beras lu banyak, nggak utang-utang lagi sama gue. Iya, Pak Beli itu. Iya, Bang. Iya, Bang. Beli apa? Beli kopi. Oh, beli kopi. Iya. Ini dagang dagang apa aja, Padel? Oh, ada. Halo, Bu. Oh, anak kembung, anak ikan. Oh, yang kayak ikan gitu tuh. Anak kembung. Neng. Iya, Bang. Boleh, Bang.